Alor, kouma zot kone, lasemenn dernier, ti ena enn sondaz de sintez ki finn pibliye par enn group de pres. E kan nou finn etidie enn tipe bann zafer ki finn resorti ladan, nou trouve ki li ase paradoksal, kontradiktwar mem, si nou kapav dir. Alor, premie linformasion ki nou retenir, se ki 68% de bann sonde swete ki ena emerzans enn nouvo parti ek enn nouvo lider alatet di pei. E seki interesan, se ki dan sa 68% la, 72% ena mwins ki 50 an. Donk, se lamazorite bann zenn. Me seki pli frapan ladan, kan mo pe koz de paradoksal ou de kontradiktwar, li dir ou ki si ti fer eleksion zordi, dimwin o moman kot ti fer sondaz la, 36% de bann sonde ti pou vot lalians PTR, MMM, PMSD, e 24, 25% apepre ti pou vot MSM. Enn lot detay ki paret ase inkonpreansib, se ki an term popilarite, selman 19% finn vot pou le MSM, 11% pou le PTR, MMM, PMSD, e bann ti parti extra, bann nouvo parti, dimwin, pa pou dir ti parti, bann nouvo parti extraparlimanter, selman 3% an term de popilarite. Me lot kote osi, pe dir ou, kan poz bann dimoun kestion, kan demann bann sonde, be selon zot, ki lalians ki ti pou ranport eleksion, ki zot panse pou ranport le prosenn eleksion, ena selman 28% ki pou le PTR, MMM, PMSD, ek 23,8% pou le MSM ek so bann partener dalians, Ganoo, Obeegadoo e autres. E 45,5%, donk plis ki 45,5% de bann sonde pa kone. Me kouma nou interpret sa pa kone la? Savedir li pa pou ni Navin, ni Pravin. E kan pe dir ou ki 68%, donk, dimoun pa le ni Navin, ni Pravin, me dan bann intansion de vot, zis 100 lor 1000 apepre ki ti pou swazir bann parti de lopozision extraparlimanter. Li pa tro kler tou sa bann sif la. Bref, pou nou met tousala an perspektiv, le Reform Party finn lans enn ti sondaz, donk, lor so paz Facebook, ek finn osi share li piblikman. Tou dimoun finn gagn drwa vote. Enn sel kestion, ki ou pou vote kom Premie Minis pou prosenn eleksion zeneral? Ti ena donk le trwa lider, ena Pravind Jugnauth, Navin Ramgoolam e Roshi Bhadain, le lider di Reform Party. E le rezilta ki nou finn gagne, se ki lor 3700 dimoun ki finn vote, kan nou finn ferm sa sondaz la, 192 selman finn vot Pravind Jugnauth kom Premie Minis, 956 Navin Ramgoolam ek 2500 pou Roshi Bhadain. Biensir, zot pou dir ki sa sondaz la finn lanse lor nou paz, ki le rezilta li bias, parski lor nou paz ena dimoun, donk, ki plis, ena followers Reform Party an avan Moris. Me li ti piblik, sondaz la, lien la, li ti partaze lor tou bann lezot paz, ninport kisannla ti kapav vote. Anfet, pardon, seki mo pe rod fer zot konpran, se ki ou kapav fer komie sondaz ki ou le, rezilta la, li pou diferan a sak fwa. Depandan kisannla ki'nn fer li, kisannla ki'nn demann fer sondaz la, kan finn fer li, ki lepok finn fer li, et cetera. Me li pa korek pou dir ki lor 1000 dimoun aktielman, zis 26 ti pou vot pou lalians Reform Party an avan Moris. Donk, parski kan nou get, si nou konpare, 24 lor 1000, li bien minim par rapor a sa sintez ki finn sorti lasemenn dernier, ek 2500 lor 3700, se kanmem enn gros mazorite. An tout lozik, donk, kelkepar, bizin enn zis milie ant le de. Kwa ki l an swa, a plis d'enn an de bann eleksion zeneral, kouma boukou observater, bann lezot ki finn komant sa bann sondaz la, finn fer resorti, se ki, a plis d'enn an de bann eleksion, enn sondaz parey, li pa kapav, donk, vreman reflet seki pou arive dan enn an. E nou, nou dir ki fode pa nou fie bann sondaz. Nou, dimwin, nou pe kontigne nou travay lor terin, e sa, se nou vre baromet. Nou fie nou a la realite di terin, a seki dimoun dir kan nou pe zwenn zot. Dayer, momem, depi plis d'enn mwa, preske de mwa mintnan, ki mo finn rezwenn lekip Reform Party e An Avan Moris, mo'nn koumans travay lor terin, e mo kapav dir ou ki ena kanmem enn reel swe de la grann mazorite de bann dimoun ki nou zwenn pou enn sanzman. Lamazorite dimoun nepli oule Navin, nepli oule Pravin, zot oule enn vre alternativ, enn lekip, donk, ki kapav amenn vremem enn nouvo souf, enn nouvel vizion pou le pei. Parski seki nou tande osi kan nou marse lor terin, se ki dimoun dan bez dan sa pei la. Pa pe kapav zwenn le de bout. Ek ena osi enn lot fenomenn, souvan nou soulign sa, e mo krwar zot tou zot konstat li, tou nou bann zenn pe kit pei pe ale, parski zot nepli ena lespwar dan lavenir nou pei. E sa osi nou konstat li kan nou marse dan Beau Bassin, par exanp, gran, gran lakaz, trwa, kat letaz, ena zis enn granmer, enn granper ki res ladan. Zanfan inn ale, zanfan inn pran tizanfan, tou inn kit pei, inn ale. Donk, ena osi lefe ki dimoun, zot dir ou, zot nepli oule linzistis, politik peti kopin, koripsion, skandal, palab. Anfet, lepep inn plin. E nou, nou pe travay zisteman pou redonn lespwar a sa pep la, pou li retrouv enn pei kot fer bon viv. Alor, pou revinn a bann sondaz, zisteman, enn mesaz petet a nou bann kamarad de lapres. Nou remarke ki, an depi de bann lartik, de bann editoryal ki zot fer, kot zot pe pronn le sanzman, kot zot pe kritik Navin, pe kritik Pravin, pe dir ki bizin di nouvo san, me selman, dan le konkre, nou gagn kanmem linpresion ki zot fer zwe sa bann parti tradisionel la. Nou gagn linpresion ki tou seki bann parti emerzan, tou seki bann parti extraparlimanter kapav fer kom aktivite, kapav pe fer kom bann bon aksion, be li pa gagn sa reperkision ki bizin la. Anfet, nou pa pe demann lapres donn nou koudme, oubien zot bizin pro-reform, pro-An Avan Moris, et cetera. Me omwin, pa met baton dan nou larou. Kan nou pe fer bann kiksoz, kan nou existe, kan nou la, zot bizin zwe rol la ekitableman. Donk, pa met baton dan larou, pa fer koumadir nou pa existe. Alor, pou an revenir a nou travay, donk, ki nou pe fer lor terin, li pe kontigne, nou pe avanse. Le Reform Party finn dayer, lasemenn dernier, konvok lapres pou anons la nouvel striktir de nou parti. La, nou pe met an plas enn seri de bann instans, par exanp, lalig de bann fam reformers. Samdi mem, nou ena enn reinion, enn rasanbleman de nou bann fam reformers. Dayer, mo profit de sa lokazion la pou lans lapel a tou bann madam ki anvi vinn donn nou enn koudme samdi. Donk, nou pe zwenn isi dan nou biro a Beau Bassin apartir de 10 er. Donk, mo kapav dir ou ki nou pe gagn bann tre bon response e sa, se nou lafors. Se sa nou baromet lor seki nou pe gagne lor terin e se sa rezilta a ki nou fie nou. Nou pa pou, non pa a tou kalite sondaz ou ot foste ou palab ki kapav ena lor bann rezo ki, bien souvan, lanse par sertin zis pou kre dezord ek konfizion dan latet dimoun. Mersi.